Shalom shalom ndasubiriye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Tugiye kubandanya kino kiganiro amaso ntihagire ugutwara igitsibo cawe. Jewe ngiye kuyaga namwe nitwa Abeli Mbonimpa. Uno munsi tugeze ku cigisho co kuyaga canke gufashanya n'abakenyezi. Abakenyezi bubatse ingo zabo kandi bakaba bubatse Rukristo, mbere bakaba bafise n'abana canke bafise ibibondo. Nukuvuga aho muri hose umukenyezi wari we wese ndetse n'uwo wese yitegura kuzokubaka urwiwe, birakwiye yuko mutega amatwi izi nyigisho. Rero imbere ya byose reka tubanze duhamagare Yesu Kristo kugira ngo abane natwe, duhamagare na mpwemu yera abane natwe muri iki cigisho. Ndararitse abakenyezi mwese aho muri hose, maze mutege amatwi, mugiye gufashwa n'amajambo y'Imana, mugiye gufashwa na kino cigisho c'abakenyezi kandi ningirakimazi. Duce bugufi dusenga Imana. Wera Mana yacu, data wa twese wo mwijuru, ndaguhaye kaze mwami, ndaguhaye karibu Yesu. Ngwino twigumanire Yesu, ngwino ubane natwe mwami. Mbanje guha kaze mwami muri ibi byose mwami. Iki cigisho mwami nsavye kugira ngo ubane natwe. Ndasengeye umukenyezi, ndasengeye mwami umuntu wese databuja yiteguye kugira ngo data yumvirize iri jambo maze rimufashe rimugirire ikimazi. Ndahamagaye mpwemu yera azabane nanje. Ndahamagaye amaraso ya Yesu Kristo abane nanje, amaraso ya Yesu Kristo abane n'umwe wese. Ndasavye kuhagirwa no kozwa no kwezwa no gutunganywa, maze mwami twumvirize iri jambo ry'Imana litugirire ikimazi. Ubishimigwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bakenyezi, nagira ngo tuyage muri iki cigisho. Ejo twarayaze kubijanye n'abashinga ntahe. Twarabonye yuko abubatse, abagabo bubatse ku munsi w'imperuka bazobazwa vyinshi. Twibuke yuko Adamu igihe Uhoraho yaje kuza kubaza, yabanje kubaza umushinga ntahe n'urugo ariwe Adamu. Hanyuma Adamu aca yireguza Eva. Hanyuma ikibazo caciye kiza ubugira kabiri kiza kuri Eva. Mukenyezi ahuri mu rugo witwa Eva, ndagira ngo wumve iki kibazo kigira ngo kikubazwe iyi saha, kandi witegure neza yuko ku munsi w'imperuka abakenyezi namwe hari ibibazo muzobazwa. Ivyo bibazo turagira ngo tubijeko kandi buri muntu wese agerageze gukurikirana. Reka tubanze turabe rero ijambo ry'Imana mu Itanguriro igihimba ca gatatu umurongo wa 13, twumve ico Imana yavuze iriko irabaza Adamu na Eva. Nuko rero hari hageze ku kibazo ca Eva. Umurongo wa 13 haravuga ngo, Uhoraho Imana abaza uwo mugore ati, ico wakoze ico ni giki? Uwo mugore aramwishura ati, inzoka yampenze ndabirya. Umviriza rero, ico ni kibazo cabajijwe Eva. Nagira ngo mbwire umukenyezi ari ngaha, mukenyezi waruzi ko hari ibibazo uzobazwa? None mukenyezi, mbega uzobazwa ibingana iki? Umukenyezi afise inshingano nyinshi cane yahawe, agomba gukurikirana kandi agomba kubahiriza. Izo nshingano nazo nizo tugiye kurabira hamwe muri iki cigisho. Imbere yuko dukurikirana ico cigisho, reka tubanze turabe ivyo bibazo muri Bibiliya havuga iki. Turabe ico intumwa Pawulo yavuze abwira Abanyefeso, ababwira ingene bagomba kubaka urugo Rukristo rw'abana b'Imana. Abanyefeso igihimba ca gatandatu umurongo wa 22, dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amajambo uravuga ngo, umubano wo mu rugo rw'abakristo. Dusome mu izina rya Yesu. Bagore, mugamburukire abagabo banyu nk'uko mugamburukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore wiwe, nk'uko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero akaba umukiza waryo, ari wo mubiri wiwe.
ariko nk'uko ishengero rigamburukira Kristo aba ariko abagore bagamburukira abagabo babo muri byose. Haleluya. Mukenyezi, ikibazo ca mbere gitanguye kuza ni iki tugira ngo tujeko. Ica mbere, kubaha. Turaza kuraba ibijanye no kubaha ku mukenyezi mu rugo. Ica kabiri, turaza kuraba ikijanye n'ukuntu umukenyezi yoba yambara neza akikwiza. Ica gatatu, turaza kuraba ikijanye n'ukuntu umukenyezi afise uruhara runiniya rwo kurera umwana, kandi muri uko kurera abana turaza kuraba yuko kizira kikaziririzwa ko umuvyeyi yidogera umwana canke ko atyoza canke agatuka umwana, akamucurika akamucuranura, vya bindi vyo kuvuga amajambo ugasanga umuntu apfuye kuvuga ivyo yishakiye. Byose nivyo tuza kurabira hamwe muri iki cigisho. Ikibazo ca mbere ubajijwe mukenyezi ni iki kivuga gutya: kubaha umugabo. Mbega ubwo mu rugo urubaha umugabo? Woshobora kumva iryo jambo ukibaza ngo ni ikibazo gitoya, ariko reka tugerageze kwinjira muri ico kibazo turabe uko biri nuko bigenda. Nagira nkubwire yuko ikintu citwa kubaha, icaha co kutubaha ari icaha kibi kandi cica ibintu byose. Inkomoko yo kutubaha ituma habaho kugarariza. Hamaze kubaho kugarariza haca haza ibyaha byose. Turabona neza yuko shetani mu ijuru igihe yakorogwa ntabwo yari yakoze ibindi byaha mu ijuru bindi, ariko yagararije Imana, agaragara ku icaha cyo kutubaha. Rero nico gituma abakenyezi muri Bibiliya ijambo ry'Imana rigaruka mu bihimba byinshi rivuga riti bakenyezi mugire kubaha abagabo banyu. Hari amajambo menshi abivuga abigarukako. Bibiliya itanga akarorero henshi yerekana ko umukenyezi agomba kwiha akarorero ka Sara. Sara yubashe umushinga ntawe wiwe Aburahamu kugezaho yageze n'ahamwita umwami wiwe. Iyo ni Bibiliya ibishingira intahe. None umukenyezi mu rugo rwawe, iyo umushinga ntahe wawe aguhamagaye, ubwo ntabwo umwitaba ngo mbarira iki, ngo wagomba umbwira iki, canke ntabwo iyo hari akantu umuvyeyi, iyo umushinga ntawe agiye kugusaba amazi, ntabwo uca uhereza umwana ati mushire, hanyuma ugaca usanga nta cubahiro, ugaca usanga nta rupfasoni, ugaca usanga kuko burya niyo umushinga ntatavuze, ariko harya aragabanukirwa muri we, kandi nawe rwa rukundo ruragabanuka, maze agaca atangura kwiyumva nk'umenga akumva arasuzuguriwe, akumva arakengerewe. Nagira ngo ndababwire agaciro k'urugo. Agaciro k'urugo, umugabo mu rugo ameze nk'umuperezida, ameze nka nyene urugo. Koko ni nyene urugo, n'umutware, n'umushinga ntahe, ni nyene urugo. Ndagira nkubwire, iyo umukenyezi atubashe umushinga ntahe we mu rugo, ikivukamwo urugo rurasambuka. Ndagira ngo nkubwire ko hano ku isi twebwe ishengero abakristo tugereranywa, turi ishengero tugereranywa n'umugore. Umugore ishengero ritegeza kubaha Kristo. Kristo tutamwubashe tuzokirira hehe? Ko mbona ari we azotuzura mu bapfuye kuri wa munsi. None mbega ko umuntu atubashe Kristo ko atazoja mu ijuru, ko azorimbuka, ko azotembanwa n'umuvo. None mukenyezi, ikintu ca mbere ugomba kumenya n'icuko igihe utubashe umushinga ntahe wawe, ndagira ngo ngire yuko mu ijuru izina ryawe ntaririyo. Izina ryawe ntaririyo, kandi uzoranduka, ndetse uzotabwa mu muriro. Kuko kutubaha no kutumvira n'icaha kibi, n'icaha gikomeye, n'icaha gihambaye, n'icaha kibi. Kuko kutubaha harimo ubwibone, harimo ubugarariji, harimo urwanko, harimo ishari, harimo inzigo, harimo ibintu byinshi. Kutubaha kurakwega imvururu zikomeye cyane. Nico gituma mu kuvuga gerageza uvugane urupfasoni, gerageza uvugane ubwitonzi, gerageza usenge Imana iguhe guhindura imvugo, iguhe guhindura
ingendo na cane cane mu kubaha. Turabona neza yuko Pawulo yaravuze amajambo menshi ku bakenyezi, aravuga ati mbere no mu rusengero no mu bantu, ati umugore agomba gutekereza, hanyuma nimba hari ico abaza akakibariza hariya mu rugo, hanyuma umushinga ntahe akaba ari waseruka, akaba ari wavuga. Ariko uno munsi na cane cane hano ndiko ndavugira muri iki gihugu ca Canada, umukenyezi niyo ugiye kuramutsa urugo ukaza ukarenguka ugiye kubaramutsa bene kwa kundi umuntu aja kuramutsa ahantu, usanga umukenyezi niwe aseruka, niwe mushinga ntahe, niwe afata ijambo. Iyo ugiye kubaza ijambo umukenyezi niwe akwishura. Iyo leta ihamagaye umukenyezi niwe yishura. Iyo abapolisi baje gukurikirana umukenyezi niwe yishura. Iyo baje gusaba raporo umukenyezi niwe atanga raporo. Iyo bagiye mu isoko gusuma utuntu umukenyezi niwe bafise umufuko w'ikigega, niwe abagendana ingodo, niwe agendana amafaranga. Canke bibuzeho naho bose umwe akagira ikonte yiwundi yiwe. Ariko muri rusange iyo haje ikintu kibaza urugo, umugore niwe abazwa, niwe shefu. Ubu byarahindutse guhera mu myaka za 60 yaho bita ico bita revolution tranquille. Umukenyezi guhera muri iyo myaka baciye bikukira. Ubu uwitwa ya nkuru ya Adamu yarahindutse. Ubu bazanye ibyo bita legalite, uburinganire, bica birengana uburinganire. Ubu rero umukenyezi niwe yagiye hejuru. Biturutse kuki? Biturutse kuko hariho ico bita le feminisme, ishira hamwe ryaje rihagurukiye kugira ngo riteze imbere abagore, igitsina gore, kugira ngo umukenyezi yishire yizane, atere imbere, kandi yumve yuko hamwe yari yaranizwe acinyizwa, yuko byajanye na kiriya gihe ca kera. Ivyo byose byaciye bikwega, bituma atango zicubaka ngo zibane amahoro. Mariage nticubahirijwe. Ibintu byarahindutse bitewe nuko shetani yarinjiye azana kwishira hejuru, ukubona yuko ivy'Imana bikwiye guhinduka. Ari naco gituma bigaragara neza ko Bibiliya bagiye bayihindura mo gato gato, bagiye bahindura bya bindi byo kuvuga ngo umugore n'umufasha. Ivyo barabihinduye, ahubwo berekanye yuko umugore ngo ari wafise ijambo. Aho ndiko ndavuga muri ibi bihugu byateye imbere ku isi. None rero mukenyezi, nubwo buri muri iki gihugu cateye imbere ku isi, nubwo buri mu bihugu bikiri mu nzira y'amajambere, aho uri hose, aho unyumva, aho uri hose, ndagira ngo tugaruke kuri iri tanguriro, tumenye yuko Uhoraho azokubaza, azoguhamagara. Amaze kubaza umugabo agatanga raporo. Ejo twarabonye yuko umugabo ari wazobanza kubazwa. Hanyuma uno munsi dushikiwe yuko umugabo amaze kwiregura hazoca hashikirwa umukenyezi. Umukenyezi nawe azoca abazwa ati vuga rero ukuntu wubashe umugabo wawe, vuga rero ukuntu witwaye, vuga rero ukuntu watunganya ibyo mu rugo, vuga rero ukuntu ikintu ca mbere kizokubita abakenyezi hasi, kubaha, kutubaha. Bakenyezi, gerageza mugire kubaha. Imana idufashe cyane. Ikibazo kigira kabiri mushobora kuzobazwa abakenyezi nico kwambara, canke ugasanga umuntu yambaye gute, mbega yambaye yikwije, kwambara ukikwiza. Ayo majambo Pawulo yaravuze gose, arayagarukako mu Bikorinto ba mbere igihimba ca 11. Abikorinto ba mbere igihimba ca 11, reka dusome duhereye ku murongo wa 3. Haravuga ngo ariko ndagomba ko mumenya ko umutwe w'umugabo wese ari Kristo, kandi ko umutwe w'umugore ari umugabo, kandi ko umutwe wa Kristo ari Imana. Umugabo wese yasenga canke avugishwa n'Imana, umutwe wiwe utwikiriye aba awuteye isoni. Ariko umugore wese yasenga canke avugishwa n'Imana adatwikiriye umutwe aba awuteye isoni. Kuko ari bimwe rwose no kumobwa. Nihagira umugore atitwikira mu mutwe bamukerere n'umushatsi, namba ari biteye isoni ku mugore akererwa umushatsi canke kwamobwa, niyitwikire mu mutwe. Umugabo ntakwiye kwitwikira mu mutwe kuko ari ishusho y'Imana n'ubwiza bwayo, ariko umugore n'ubwiza bw'umugabo.
kuko umugabo atamutse ku mugore, ariko umugore niwe yamutse ku mugabo. Kandi umugabo ntiyaremwe kubw'umugore, ariko umugore niwe yaremwe kubw'umugabo. Nico gituma umugore akwiye kwambara mu mutwe ikimenyetso cyo kugabwa kubw'abamarayika. Haleluya! Umugore ategerezwa kwitwikira mu mutwe kubw'abamarayika kugira ngo yerekane ikimenyetso cyo kugabwa. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko aha tugenda, aha dutambuka, aha tugendagenda hariho abamarayika. Bizwi ko buri muntu ngo burya ngo aba afise abamarayika babiri bagenda bamuhagatiye, nubwo utababona bagenda barabana batehe nguyo aragiye, muramuraba, muramwitegereza, bakagenda bandika, banota, bafata amakuru, bagenda bumviriza mu mvugo zawe, mu ngendo zawe, mu nyambaro zawe, uko witwara. Rero nico gituma nagira ngo ngabishe abakenyezi, iyo mwambara umenye ko hariho haruhande umuntu arimo arandika, arimo arafotora, arimo arakuraba, kandi amafoto yawe araduga maze bikabikwa muri agenda, bikabikwa, bazokuzanira video na kamera y'ukuntu wagenda mbega mu mwifoto wawe byari bimeze gute. Nico gituma abakenyezi mugomba kwambara mu mutwe ikimenyetso cyo kwitwikira, nk'ikimenyetso kigaragaza ko wemeye kugabwa. Ariko bya bintu byo kugenda rubweruzi, bya bintu byo kugenda umuntu yishishitira, ugasanga ahubwo ngo ntaco bitwaye, ngo ndakabona ndabigize. Hariho n'abasigaye biyambika udupantaro, ugasanga yambika udupantaro, hanyuma wabivuga ko bati ndakazambara n'umugabo yazinguriye, kubera n'abagabo baremeye nabo basigaye nyene nabo bagenda bakabacaguza nyene twatundi nyene uko nyene babishaka, nuko ibintu byarahindutse. Ariko ndagira nkubwire yuko mwene data, abakenyezi namwe ngivyo muzobazwa. Reka rero ndakubaza ikibazo, aya majambo ari mu Bikorinto turiko turumva nibayazingurura uzokwireguza iki? Uzovuga uti ivyo vyari vya kera, ati ivyo vyari vya kera. Abantu benshi barashingishije imanza bavuga yuko ngo Paulo yabarenganije, ngo biyanditse ngo byarataye igihe, ngo yariko ararenganya abakenyezi, none ubu ngo barazanye kwikukira, ngo nico gituma batangombwa yuko ngo umwe wese yikorera uko ivyo yishakiye. Ariko ndagenda kubwira yuko utegerezwa kuraba no gusuzuma mu ngendo no mu nyambaro. Ndagira ngo mvuge ku kintu citwa inyambaro. Mukenyezi mumenye yuko mugomba guhaguruka mukigisha abana banyu. Urunganwe rwa kino gihe ruriko rurata ubwoko, bariko baratakaranga, bariko barata imico n'imigenzo. Mukenyezi raba uko basigaye bitwara, mbere ahubwo ibintu byarayangaye, byararenze inkombe. Ahubwo aho kugira ngo biyambike, ubu batanguye no gukata amapantaro, za pantaro ahubwo barazikata, ukamenga yaguye n'ipikipiki, amavi bayakuyeko, ugasanga ibitabagurike, abandi ugasanga bagenda uko bakabaye. Ariko ndagira nkubwire yuko ivyo byose harageze yuko umukristo yinjira mu rusengero agomba kubihagurukira. Nagira ngo ntera kamu abakristo b'inararibonye, muhaguruke mudufashe, muhaguruke muze twigishe, muhaguruke muze mufashe abakozi b'Imana, mufashe mpwemu yera, mufashe Kristo, mufashe Bibiliya, kuko Bibiliya barayifutanganije. Abantu benshi basigaye bikoresha ibyo bishakiye, ntibagishaka kumvira, ntibagishaka gusoma ivyanditswe, ahubwo bahagurutse kugira ngo Bibiliya bayihindure. Rero bakenyezi mumenye yuko umugabo ataremwe kubw'umugore, ariko umugore niwe yaremwe kubw'umugabo. Kubw'ivyo rero gerageza wambare wikwize nk'ikimenyetso cyo kubaha no kumvira no kugendana urupfasoni, kuko aya majambo twarayasomye murayazi. Amwe ari muri Yesaya 13 umurongo guhera ku murongo wa 18, ngo bamwe bagendana ubweruzi bakagenda bikumagura, ngo bagenda ubwibone. Rero ngo mu gishingo cy'ubwo bwibone ngo bagiye kuzomobwa inkomborera. Bene data, nico gituma harageze yuko mutangura kugaba no kuba maso, mutangura kugaba. Basigaye bazana bya bindi by'imishatsi imishasha y'imiteragirano bakashira ku mitwe. Irya ntabwo ariyo Bibiliya ivuga,
kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ugushaza kwanyu ntikube uko gutsiba imishatsi canke kukwimonora, ariko kube ukw'imbere mu mutima w'umuntu, kuko ugomba kumenya neza yuko Yesu Kristo niyaza azosuzuma arabe ibyo byose mubikore muzi ko ari byo mw'isi, ariko Yesu niyaza ibyo si byo azoraba. Yesu azoraba umukenyezi yakijijwe, umukenyezi yirinda, umukenyezi yitunganije, umukenyezi yiyejeje, yihangana, yitonda, agendana ingeso nziza. Haleluya! Umukenyezi yubaha. Nuko rero hanyuma rero gaheza ugaca wubaha umugabo, ukamenya yuko uri gufa ryiwe n'igufa ryo mu magufa yiwe, urakara ko mu mara yiwe, utegerezwa kumwubaha no kumwumvira no kumvira amategeko y'Imana, amategeko agenga urugo. Hanyuma ukamenya neza yuko hariho databuja mukuru azoza gutanga ingero, azoza gusuzuma. Ni ngombwa mwitege bakenyezi, mwitege yuko muzoja imbere y'urubanza, muzoja imbere y'urukiko, kandi uzobazwa buri munsi ko byagiye bigenda. Nico gituma nagira ngo mbwira abakenyezi mwige gusaba imbabazi, mwige no guharira. N'abagabo musabana imbabazi, abagabo bamenye guharira, abakenyezi bamenye guharira, abagabo bamenye gusaba imbabazi, abakenyezi bamenye gusaba imbabazi, hanyuma habeho guharirana. Kuko ijambo rya mbere ritegezwa gukora mu rugo ni urakoze, ndagushimiye, mbabarira. Ayo n'amajambo atatu ategerezwa kwama yakoze: urakoze, ndagushimiye, mbabarira. Hame habeho kubabarira, hame habeho gushima, hame habeho guterana agateka, guhana agateka. Umugabo yo yubashe umugore, umugabo yo yakunze umugore, akamuha agateka, akamuvuga neza, akamupresenta neza imbere y'abantu, umukenyezi nawe arishima, akumva umunezero, akumva bimeze neza, maze akumva yuko ariko arakomeza kandi aramiriza. Byose bituruka kuki? Umukenyezi birashakirwa yuko umukenyezi wubahe, wumvire, ugendane urupfasoni rwo kumvira no kubaha, kuko iki ni ikimenyetso kigaragaza ko ishengero ririko rirubaha, kuko umugore agereranywa n'ishengero. Nimuze twumvire amategeko y'Imana, twumvire amabwirizwa y'Imana, twumvire ijambo ry'Imana ico rivuga, tugendane guca bugufi. Muri rusangi ishengero rigereranywa n'umugeni. Ibi biriko birakorwa n'abakenyezi ba kino gihe, ugasanga bagendana ubweruzi, nibigaragaza yuko na benshi mu ishengero, muri rusange n'ishengero, bigaragazwa yuko hariho benshi bashatse kuja hejuru y'amategeko y'Imana, ngo ntaco bibabwiye, ntaco bibaneze, ugaca usanga bikorera ivyo bishakiye. Ariko ndagira nkubwire yuko hari umunsi uzogera, umusi w'urubanza. Hari umunsi uzogera mwene data. Yesu yararangije, yaravuze ati byose birarangiye ku musaraba, yarahejeje guca urubanza. Ubu hasigaye aho umugeni nawe azohamagarwa kugira ngo abazwe ibyo yakoze. Rero umugore, ubu urubanza rusigaye n'ubw'umugore. Kristo yararuciye ku musaraba, hasigaye urubanza rw'umugeni, aho inzambi zovugira, niho urubanza rw'umugeni nago ruzoba rushashe. Hanyuma umugeni abazwe ivyo yakoze, ivyo yaranguye, nuko yitwaye. Muri ico gihe rero uwari wese azoca abazwa, uwari wese azoca abazwa, abashumba bazobazwa, kandi n'abakenyezi bazobazwa, abagabo bazobazwa, hanyuma abakenyezi bazobazwa. Maze rero byose bigomba gutungana neza. Rero mugabe mumenye yuko ikintu cyo kumvira, kubaha ari ikintu gikomeye cyane mu buzima bwa misi yose. Haleluya! Ikibazo cya gatatu bakenyezi mwokwibaza, muzobazwa mu gitegekanya imbere y'igihe, ni iki kibazo kijanye no kurera abana. Hano nanditse mvuga nti kirazira kwidogera umwana, kirazira kumutuka, kirazira kumubwira y'amajambo yo kumusiba, yo kumubwira ngo hingico, ngo sinavyaye, ngo ahubwo nagiye mu kibara, ahubwo ngo ugasanga ngo hico naco. Hari abandi basanga bariko baracinanka, ugasanga abandi baratangura barihanukira ngo pfu, abandi bakabahindukira bakavuma umwana. Iyo uri kuramuvuma rero, urya mukoshi n'irya mivumo, hari aho bishika ugasanga biramukurikiranye. Ari naco gituma mugomba kugaba mu majambo, mu mvugo, kuko ivyo tuvuga byose tuzobibazwa, kandi n'amajambo asuniswe n'impwemu yose tuzoyabazwa ku munsi w'amateka. Rero nagira ngo nkebure abavyeyi, bavyeyi mumenye ko
umwana utazi icyo azovamwo, ntuzi icyo Imana yamuteguriye, uriko uramuvuma ariko ntuzi ko azoba minisitiri wa mbere, uriko uramuvuma ariko ntuzi ko azoba umuganga akavura abantu bagakira indwara, uriko uramuvuma uriko uramucurika umucuranura ariko ntuzi yuko azoba umupasitori, ntuzi ko azoba umuvugabutumwa agasengera abantu, ntuzi icyo azoba, kuko Imana nizi byose. Rero mwihangane, mwirinde, mumenye abana yuko nubwo mubarusha imyaka canke mwabibarutse, ariko mu yandi majambo umwana arubahitse, umwana arubahirijwe. Ngira ngo mbahe uburorero bushika butatu bw'umuvyeyi mworabirako. Bakenyezi muntega amatwi kugira ngo iki cigisho kibabere intangarugero mu buzima bwa misi yose. Uburorero butatu tububona ku muntu yabaye umuvyeyi kandi yareze umuntu muzi mwese, umuntu yitwa Yesu yarezwe n'umuvyeyi yitwa Mariya. Mariya yari umuvyeyi nkawe, yari umuvyeyi nk'abandi bose, yibarutse nk'uko abandi bose bibarutse, kandi yarakujije nk'uko abandi bose bakujije. Reka turabe ijambo rikomeye uwavugishwa n'Imana Simeyoni yamubariye ku vy'uwo mwana avutse. Yaramubwiye ati uyu mwana aravutse, ati ariko inkota izogucumita mu mutima. Mbega yabivugiye iki? Canke iyo nkota ni iki? Nico gituma abavyeyi mwihangane, iyo muri kumurarira abana mwige ingene mushobora kubabwira n'ukuntu mushobora kubakebura, kugira ngo ntibibagwishe kuzorwa mu muriro, ntibibateshe kuzobahindukira icaha bitewe n'aya majambo mutazi ico asobanura muba muriko muravuga. Dusome mu butumwa bwiza bwa Luka igihimba ca 2 umurongo wa 34 n'uwa 35. Simeyoni arabahezagira, abwira nyina Mariya atumve, uyu ashiriweho kugira ngo benshi mu Bisirayeli bagwe, benshi bavyuke, no kuzoba ikimenyetso kigawa. Ku murongo wa 35 niho ngomba mvugeko cane. Kandi nawe inkota izogucumita mu mutima, ngo ivyiyumviro vy'imitima myinshi bize biserurwe. Uwavugishwa n'Imana Simeyoni yararavye aritegereza, asanga uyu mwana avutse ari umwana w'Imana, azovukana ubwenge, azovukana gutahura, azovukana kumenya, azovukana ubushishozi n'ubukerebutsi, azovuka afise bwa bwenge ndwi tubona muri Yesaya 11, bwa bwenge bw'impwemu ndwi z'Imana. Azovuka ari igitangaza, azovuka ari Imana y'ubushobozi, data wa twese ahoraho, umukama w'amahoro. Simeyoni aramwitegereza, amuraba mu buryo bwa mpwemu, asanga n'umwana w'Imana koko. Haleluya! Amaze gusanga ari umwana w'Imana, abwira nyina wiwe Mariya ati ku murongo wa 35 ati kandi nawe inkota izogucumita mu mutima, inkota izogucumita mu mutima, ngo ivyumviro vy'imitima myinshi bize biserurwe. Inkota ni iki? Inkota murazi ko ari ijambo, ijambo inkota izomucumita. None ni ihe nkota amucumise? Reka turabe iyo nkota amucumise. Mwene data, ndagira ngo nkubwire mukenyezi, iyo ureze umwana umenye ko ashobora kuzomwigisha, ukazosanga ariko arabwira abandi ubutumwa bwiza. Yesu Kristo harageze igihe arakura, amaze gukura hanyuma aba umukozi w'Imana, aba umuvugishwa, aba umwigisha, atangura kuba umurabi. Abantu benshi bamwirukanga ko atangura gukora ministere, mbere ntiyabakiba muhira, ntiyabagi akibonekana mu muryango, atangura gushugurika ageze muri ya myaka 30. Hanyuma rero umuvyeyi wiwe Mariya aragenda na bene wabo abahungu ba Mariya, ndetse umuryango muri rusange baragiye kumurondera, baza kumuhiga. Yarimo arakorera ibikorwa, ariko arakiza abarwaye, avuga ubutumwa, asemerera, akiza abarwaye, asenda abadayimoni. Hanyuma rero bamusanga ahantu hamwe, maze rero hari hugaye kuko abantu bari buzuye inzu, yigishiriza kenshi mu nzu. Hanyuma bahagarara hanze, bamaze guhagarara hanze baratuma ko bati tugenda mumubwire uwo mwana ariko arigisha, mumubwire yuko umuvyeyi amurondera. Reka turabe ayo majambo, turabe ukuntu vyagenze muri Mariko 3:31
kugeza 35 haravuga ngo Yesu yerekana umuryango wiwe bwite. Maze nyina na bene nyina baraza batuma kumuhamagara bahagaze hanze. Ishengero ryari ryicaye rimukikije. Maze baramubwira bati, erega umuvyeyi wawe na barumuna bawe bari hanze barakurondera. Nawe arababaza ati, mama ninde canke bene mama ni bande? Yeraguza amaso abari bicaye impande zose bamukikije ati, ngaba mama na bene mama. Umuntu wese akora ivyo Imana igomba niwe murumuna wanje, niwe mushikanje, niwe mama. Muri ico gihe umwami Yesu abivuga asemerera ari mu nzu, abavyeyi bari hanze, umuvyeyi ari hanze, umuryango wari hanze, baravyumva, inkota iramucumita mu mutima. Muvyeyi mukenyezi, icigisho nagira ngo nguhe nuko Mariya amaze kumva ntiyabaye akija mu rwego rw'uko ari umuvyeyi, ahubwo yacaja kuba mu rwego rwo kuba umwigishwa, kugira ngo umwana wiwe amwigishe. Hari ikintu Mariya atasobanukirwa mbere, atasobanukirwa, yari yibaza ko azokomeza akurikirana umwana wiwe, amukurikirana. Umwana wacu yaragiye, umwana wacu ntashaka kugira ngo agume mu rugo. Turibuka yuko no guhera ku myaka 12 Yesu yarabwira abavyeyi ati, mbega ntimuzi ko bimbereye ko nja kuba kwa data? None aha hoho Yesu ariko arigisha, ariko abavyeyi baraje kumurondera, ariko Yesu abivuga asemerera, bari hanze baravyumva, umuvyeyi we aravyumva. Amaze kuvyumva, inkota iramucumita mu mutima, kubera yuko akozwe ko yagomba kuba umwigishwa. Mariya yagomba kuba umwigisha, agaca bugufi akicara akaja ku birenge by'umwami Yesu. Hanyuma rero kugira ngo nawe yigishwe, Mariya yaciye acumitwa mu mutima, amaze gusanga ahubwo abavyeyi b'ukuri n'abashiki biwe b'ukuri na bene wabo b'ukuri arabicaye hajya bariko barumva ubutumwa bwiza. Nico gituma abavyeyi, ntuzi umwana wibarutse, ntuzi ico azovamwo, ntuzi ico Imana yamuteguriye, ahubwo ico no gusaba ngo ucishe make mu kumuhanura, umuhanure, ariko ntuce umucurikiranya. Abandi bagaca usanga batanga kumuvuma mate ngo hico naco, ngo mbega ngo ivyo ngo ingene kimeze, ngo amaso yiwe ngo umenga ni igikara. Abandi ugasanga ngo heco ngo nyene kivuga, ngo mbega ngo uyu mwana namukuye he, ngo sinzi yavuye. Ugasanga abantu bariko barivugisha amajambo menshi. Bavyeyi, mumenye yuko ayo majambo mucurika abana, mumenye yuko muzoyabazwa, kuko uwo mwana ni Imana yamushizeho, ni Imana izi gahunda ziwe, ni Imana izi ukuntu izomutunganya. Rero igikuru ca byose, toza umwana indero nziza, ariko umuhanisha inkoni, ariko ntumubwirishe amajambo, kuko hari igihe inkota ishobora kugucumita mu mutima. Mariya amaze kumva yuko mama na nyina na bene nyina ari bajye bariko barumva ijambo ry'Imana, yaciye aca bugufi. Raba icatumye Mariya aca bugufi. Akarorero ka gatatu norangiriza ko ku bavyeyi b'abamama, n'aka karorero kaboneka mu Vyakozwe n'Intumwa igihimba ca mbere umurongo wa 14. Turaza kubona aha hantu Mariya guhere iyo saha yaciye aca bugufi, aca nawe acaja mu bigishwa. Mariya ntiyasubiye, ahubwo yaciye aca bugufi, acaja kuba umwigishwa, acaza gukurikira Yesu kugeza n'igihe Yesu yagiye kubambwa ku musaraba. Mariya yabaye mu bigishwa, Mariya yabaye mu bandi. N'igihe Yesu yaduzwa mu ijuru, Mariya niho yarari, Mariya yarabayemwo, Mariya niho yarari. Yaciye ntiyabaye kivuga ngo mbega Yesu ko kuri uradutana ibikorwa kuri kuragenda, ahubwo Mariya yaciye nawe aba umwigishwa ku nzira yo gukurikira Yesu. Nuko rero mwene data, inkota imaze kumucumita mu mutima, yahavuye aramenya, arajijuka yuko umwana arashobora gukurira mu biganza, ugasanga hari ico Imana amutegekanirije. Nico gituma abavyeyi tugomba kumenya ko tugomba gutoza indero nziza abana, ariko ntitubatuke, ntitubabwire nabi. Wopfuma umuhana, ariko ntiwomutuka, ntiwomubwira nabi, kuko hari igihe wosanga ashobora kuvugishwa, ugasanga inkota iragucumise mu mutima. Rero mu kurangiza turabona yuko Mariya ku murongo wa 14
haravuga ngo abo bose basenga badahumeka n'umutima uhuye, hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene nyina. Yesu turabona yuko ubwa mbere batamwemera bene nyina, ariko barahavuye Yesu baramwemera. Ku munsi wa Pentekote niho bari, ndetse n'igihe Yesu yaduga mu ijuru niho bari. Nuko rero Mariya niho yarari. Igituma baramushize muri iki gitigiri mu bari bahari, nicerekana yuko umuvyeyi yahavuye agacumitwa mu mutima akemera. Rero bene data, mwihe akarorero ka Mariya. Mariya yareze umwana neza, amuhera ku ntango, aramurera, aramukuza gushitsa no ku rupfu rwo kumusaraba. Yesu arazuka, Mariya arakomeza, arabandanya, arihangana kugeza igihe Yesu Kristo yadugijwe mu ijuru. Mariya arakomeza, aba ku birenge by'umwami Yesu, arumviriza, arigishwa. Mariya igihe mpwemu yera yaza, nawe yarakiriye mpwemu yera mu bandi bigishwa. Mariya niho yarari. Nuko rero hano turabona ko izina rya Mariya ariko riragaragara. Ndagira ngo nsabe abakenyezi bubake urugo, baruhere ku ntango baze bageze ku nsozera, nk'uko Mariya yahereye mu bukumi bwiwe kugeza arangije. Yahereye mu bukumi kugeza asozereye. Uno munsi Mariya ari mu ijuru. Uno munsi Mariya yaragaragaye, yerekanye akarorero keza ku bakenyezi. Bakenyezi, mwihe akarorero kuri Mariya. Niwibaze igihe woba uri umuvyeyi yavyaye umuntu, umwana w'Imana, vyogenda gute? Ni gute woshobora kumenya ingene urinda amajambo kugira ngo ntuhave uvuga nabi, ntuhave usanga warogose, ntuhave usanga washatse kugira ngo uce utangura mugira ngo hico naco, ngo mbega ico ni giki, ngweho ukuntu kimeze, ngo mbega ngo ico ngo namukuye hehe, ngo uwo mwana umenga ni ikivyagwa. Abandi ugasanga bariko barivugisha ibintu byinshi, ariko ibyo byose mbega hamwe wosanga uriko urabibwira uw'Imana yarobanuje amavuta, ntiwumva yuko ari ikibazo gikomeye cyane. Mariya rero yaratsinze urugamba, yaranesheje, yareze umwana w'Imana, abihera ku ntango arabisozera. Imana ihabwa icubahiro. Bavyeyi, bakenyezi, muhe akarorero ka Mariya. Murabe mu ntango uko Mariya vyagenze. Yarihanganye, yarapfakaye, yabuze umugabo, kuko urupfu rw'umugabo wiwe Yosefu nubwo rutanditswe, Yosefu harageze igihe arahwera. Turabona yuko Mariya yarihanganye. None rero bavyeyi, mugire kwihangana, mukomeze urugamba, mukomeze gusenga, kandi musenge mwihanganye. Nuko rero dufise inyigisho nyinshi cane zirabana n'abakenyezi. Ako karagaciyemwo, ndazi neza yuko tuzoshishikara kuvuga byinshi bijanye n'ukuntu abakenyezi bosobanukirwa ingene boramiriza mu gikorwa c'Imana, kandi bakazobandanya ubukristo bakirinda muri byose. Haleluya. Yesu nahabwa icubahiro. Tugiye guca bugufi dusenga Imana. Wera Mana yo mwijuru, ndagushimiye, ndakengurutse, ndatanze urakoze, ndatanze amashimwe. Nushimwe nyakubahwa kuri iki cigisho cyo kubakenyezi, kugira ngo bige ingene boshobora kugendana ingeso nziza, kugendana kwihangana, kugendana kubaha no kumvira, kugira ngo urugo rushoboye kurugo ruhezagiwe, rurimwe amahoro n'imigisha. Ndasengeye ingo, ndasengeye abakenyezi, ndasengeye abashinga ntahe, ndasengeye abana, ndasengeye imiryango. Mwami, imiryango yongere kunaguka, imiryango yongere gukizwa, abantu bongere kuronka ubutumwa bwiza. Mu rugo haze umuco, mu rugo haze amahoro, mu rugo haze kumvikana, mu rugo haze gusabana imbabazi no gusabana ikigongwe. Abantu bongere kuba abakristo by'ukuri, kugira ngo n'abapagani babonereho akarorero. Ndabigushimiye Mwami. Gendera ingo, ndasengeye ingo, ukomeze kubagendera no kubagirira neza. Izina ryawe rihabwa icubahiro, mu izina ry'uwatwitangiye Yesu Kristo umwami wacu. Amen.